Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра атәыла амҩақәа рҟны амҩатә шәарҭадареи азин леишәеи ашьақәыргыларазы аусмҩаԥгатәқәа рыӷәӷәоит. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут хәажәкырамза 25 инаркны адҵа ҟаиҵеит ареспублика зегьы аҟны аҳәынҭавтоинспекциа аҟәшақәа русзуҩцәа аоперативтә маҵзурақәа рыцхыраарала ареидқәа мҩаԥыргаларц. Урҭ ареидқәа азин леишәа ашьақәыргылареи амҩатә ԥҟарақәа реиламгареи изырхоуп. Иазгәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа рынагӡашьа ахылаԥшра аҭара аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ, ауаажәларратә шәарҭадаразы амилициа аиҳабы Беслан Чкадуа инапы ианҵоуп. Амилициа аилазаара иалоу административтә зинеилагарақәеи ацәгьоурақәеи рыԥырҟәааразы рыдҵоуп. Хықәкыла иуҳәозар, ижәны амашьына аԥсҟы зкуи аҳәынҭқарратә шәҟәы ҭагаларатә дыргақәа змам амашьына ныҟәызцо, убасгьы змашьына асаркьақәа рыреиқәарара анормақәа ирықәымшәо раанкылара азгәаҭоуп. Аоперативтә маҵзурақәа русзуҩцәа ракәзар, ахымцабџьари арҩашьыгатә маҭәашьарқәеи закәан шьаҭада иныҟәызго раанкылара иазырхоуп инырыгӡо аусмҩаԥгатәқәа. Хәажәкырамза 25 иалагӡаны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аппарат хадеи аҳәынҭавтоинспекциа усбарҭа ҷыдалатәи аротеи аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа араионтәи аҟәшақәеи русзуҩцәа ашәҟәы иҭаргалеит 123 административтә зинеилагара амҩатә шәарҭадара иадҳәалаз. Урҭ рахьтә 12 факт ижәны амашьына аԥсҟы акразы. Ас еиԥш ирӷәӷәоу ареид усмҩаԥгатәқәа мҩаԥысуеит араионтә усбарҭақәа русзуҩцәа реиҭыԥсахлара, аха есыҽны асааҭ 17 инаркны аусмҩаԥгатәқәа рыкәшаразы ҷыдалатәи адҵа ҟалаанӡа. Ареспублика зегьы аҟны апрофилактикатәи ареидтәи усмҩаԥгатәқәа мҩаԥысуеижьҭеи ашәҟәы иҭагалоуп 304 факт амҩатә ԥҟарақәа реилагаразы. Урҭ зегьы административтә ԥкаанҵақәа шьақәыргылан. 33 амашьына рсаркьақәа зырлашьцоз адырҷаблақәа рымхын. 19 амашьына рныҟәцаҩцәа амашьына рныҟәцаразы азин рымхны административтә ҭакԥхықәра иақәыршәан, ижәны амашьына рныҟәцаразы урҭ ирымхыз атранспорт ақалақьтәи, араионтәи аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа иртәу амаҵзуратә машьынаргыларҭақәа рҿы игылоуп.